Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Атрадициақәа ирыцнаҵоит. Жәлар рныҳәа Лыхнашҭа ҩаԥхьа аха ҳгәаланаршәеит. Аполитикатә репрессиақәа раан иҭархаз ргәалашәаразы Кәыдры аӡиас азааигәара имҩаԥган акциа. Очамчыра араион Маркәыла ақыҭан 4 километрак иназынаԥшуа амҩаду акатран ықәҵоуп. Аспорт хкы каратэ азы Аԥсны иаарту атурнир аҳәаақәа арҭбаауеит. Гәдоуҭа араион аҟны имҩаԥысит жәлар рныҳәа Лыхнашҭа. Уи рхы аладырхәт Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизара адепутатцәа, аминистрцәа реилазаара алахәылацәа. Аныҳәа шымҩаԥысыз иазааҭгылоит ҳкорреспондентцәа. Хышықәса ирықәын Лыхнашҭа аныҳәа мҩаԥымсижьҭеи, уи зыхҟьазгьы аҽкы чымазароуп. Иара амҩаԥгара сынтәа изныкымкәа ишахгазгьы, иацтәи амш алшара аԥнаҵеит арахь имҩахыҵыз агәахәара бзиа роурц азы. Ашҭа аҟны ишьақәыргылаз асцена аҟнытә рҟазара еизаз идырбон Гәдоуҭа араион арҿиаратә коллективқәа реиԥш ҳреспублика аҟны еицырдыруа аестрадатә шәаҳәаҩцәа. Иара абраҟа еиҿкаан аҭоурых-етнографиатә цәыргақәҵа. Аҽны Лыхны ашҭаҿ еизаз дрыдныҳәалеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Аԥсуа милаҭ аразҟы ахьырыӡбоз ҭыԥуп. Лыхнашҭа шаҳаҭра азнауеит ҳара ҳмилаҭ ихадоу аҭоурыхҭак змоу ахҭысқәа. Иахьа ҳгәы каршәны ҳтәартә аҭагылазаашьа ыҟам. Ҳара ҳадгылаҩ, ҳҩыза иҳәынҭқарраҿ имҩаԥысуа ахҭысқәа жәбоит. Убри аҟынтәи иаҳҭахуп аилибакаара аҩны, абра ҳаԥсадгьыл аҿы пату еиқәҵара, ҳамчқәа еидкылан ҳаԥхьа ишьҭоу апроблемақәа ҳрызнеир, ҳазымиааиуа ҳәа егьыҟам. Иахьа анхацәа рчеиџьыка рнапы иқәыргылан асасцәа ирԥылоит. Иҟалааит убыс аҭагылазаашьа иаашәрыхыз зегьы гәырӷьачарала инышәхуа. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа, аамҭа бзиа, аҭагылазаашьа бзиа ԥеиԥшны ҳаԥхьаҟа Анцәа иҳаиҭааит. Иахьа ҳахьгылоу ақыҭа адунеи аҿы еицырдыруа, ҳаҭыр змоу, пату змоу қыҭоуп. Лыхнашҭа аԥсуа жәлар рхьаа, аԥсуа жәлар рыцҳарак инҭагылаз, ианакәызаалак абра акәын аԥсуа илахьынҵа ахьырыӡбоз. Иахьагьы ҳаҭырла, патула абри ныҟәыргоит иахьа иахагылоу ари ақыҭа ахадара. Традицианы ишаԥу еиԥш, Лыхнашҭаҿ иргылан араион ақыҭақәа зегьы аимпровизациа зызу ргәараҭа хәыҷқәа. Урҭ зегь рахь дымҩахыҵит аҳәынҭқарра ахада. Иара анхацәа рҿамаҿы агьама ибеит. Иахьа аныҳәа дуӡӡа иҳамоу аԥсуа милаҭ, ахәыҷы, аду, Аԥсны иқәынхо зегьы, аԥсуара ныҟәызгарц зҭаху зегьы Анцәа иныҳәа. Хыԥхьаӡара рацәала аныҳәа ашҟа имҩахыҵыз Аԥсны анҭыҵтәи асасцәа зҿлымҳара ҳаракыла ирбон ҳмилаҭ аҷыдарақәа зныԥшуа ашәышықәсақәа иргәылганы иаарго амаҭәарқәа. Раԥхьаӡа шьеимаауп иҟам. Аҽа шьапы узычаԥо? Ааи. Уажәы ааигәа исчаԥахьеит. Уи аҽны ҳзыҿцәажәоз, ҳауаажәлар ирзеиӷьаршьон аинҭәылара, агәрагарагьы аадырԥшуан ари аныҳәа абиԥарақәа амцажәла еиԥш ԥхьаҟа ишеимырдало азы. Аҿамаҿа дуӡӡа ҳажәлар сынтәа ирыдыркылаз абзиарақәа рзыҳәан, ачарақәа рзыҳәан, аидныҳәаларақәа абас есқьынагьы имҩаԥаҳго, иахьа Лыхны амацара акәӡам, Гәдоуҭа араион 20 қыҭа абра иалахәуп, ҳқыҭа ԥшӡақәа рызегьы ҳАԥсны ахьынӡанаӡааӡо, абра иахьа ҳасасцәа иаҳзааиз ҽаанбзиала ҳараҳәаны ҳарԥыланы, пату еиқәҵаны, хьыџьџьаҳәа абас машәырда ҳныҳәа ԥшӡала ҳаибаҳҳәо дахьааҳамкәа Анцәа ҳҟаиҵа. Абри ҳжәытә ҭоурых зегьы ҳлахьынҵа ахьырчаԥоз ҳадгьыл аҿы иааины иахьа аныҳәа имҩаԥырго, ҳара ҳаҵкыс еиҵбацәоу аҷкәынцәа зқьышықәсала еихаҳаны Аԥсни дареи еигымхо мҩаԥыргаратә Анцәа иҟаиҵа. Аҿамаҿы абра агьама рбоит, 20 қыҭа еизаны, убарҭ рызынтәыкгьы мшбзиала, ҽаанбзиала инырхуа, идырҳаз зегьы чарала, хәҷыла иҟаҳҵеит ҳазаҳҳәо Анцәа иҟаиҵааит. Аныҳәа дырԥшӡеит аҽтәы спорт хәмаррақәа. Енвер Арџьениа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аполитикатә репрессиақәа ирхырҟьаны иҭархаз ргәалашәаразы Кәыдры аӡиас азааигәара имҩаԥган акциа. Аҭыԥан ацәашьқәа адыркырц, иҭахаз ргәаладыршәарц азы имҩахыҵит арепрессиақәа ирықәыршәаз рҭаацәа, Гәылрыԥшь араион анапхгара, адепутатцәа, ашкол хәыҷқәа, астудентцәа. Ари аус мҩаԥгатәы еиҿкаахеит ажурналист, ашәҟәыҩҩы Екатерина Бибиаԥҳа иҟалҵаз аԥшьгарала. 37-тәи ашықәсқәа рзы Сталини Бериеи имҩаԥыргоз аполитикатә репрессиақәа ирылаӡит зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа. Дара ҭадырхон Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҿы ҷыдала иалхыз аҭыԥқәа рҿы, аха еиҳаракгьы адгьыл ахьқәынқьуаз ҳәа иԥхьаӡоуп Кәыдры аӡиас ахықә. Араҟа иазалхын аҭыԥ, иршьуаз ахьыржуаз. Ари аҭоурых згәалашәо ирҳәон иҭырхаз рыбаҩқәа рылакьысра азин шрымамыз. Усҟан даара аџьамыӷәа цәгьа рхыргеит аԥсуа жәлар ҳәа азгәалҭеит аиԥылара аартуа Екатерина Бибиаԥҳа. 1937 шықәса рзы иалагаз ауаа рырӡра, ауаа ршьра иаҿын, шамахамзар, 1941 шықәсанӡа иӷәӷәаны. Нас иара Сталин дыԥсаанӡа. Уи нахысоуп ареабилитациа ҳәа рырҽеира, рыриашара ианалага. Уаанӡа ажәлар рҟны убыс еиԥш иҟан, арҭ жәлар ираӷацәоуп ҳәа. Рыхшарагьы убри аҩыза агәаҟра иҭадыргылон. Абра ижәбо адгьылқәа рҟны, абра Кәыдырхықә, амшын хықә аҟны, арахьтәи агангьы ҩыџьара-хыџьара ажра жны иҟан. Ҳаҷкәынцәа иреиӷьу нхықәыргылан ишьны, акыр илажьны, убра рыԥсҭазаара иалырхуан. Иҟан убри аҩыза аҭагылазаашьа, ара иҟоу аӡәыбжьаагьы иҳарҳәоит, адгьыл ангәынқьуаз. Акциа амҩаԥгара хықәкыс иаман Сталини Бериеи имҩаԥыргоз арепрессиақәа ирыларӡыз зықьҩыла Аԥсны ауааԥсыра рыхьӡ акамыршәра, урҭ ргәалашәара анаунагӡатәра. Аиԥылара иалахәыз арепрессиа иақәыршәаз рҭаацәа иргәаладыршәон 85 шықәса раԥхьа рандуцәеи рабдуцәеи рҟынтәи ираҳахьаз ахҭысқәа. Сара саб иашьцәа ҩыџьа, аиҳабы, саб иеиҳабыз Андреи Ԥлиа ҳәа дыҟан, абрагьы начальник милиции ус иуан, НКВД аҿы ус иуан, 37 шықәса рзыҳәан, абра ишырҳәаз еиԥш, инапы-ишьапы ҿаҳәаны иԥсы шҭаз, акыр ахьҭажьыз аканава ҳәа иуҳәозар, иама, уи иахьӡу сыздыруам, ҽеишәа убра дҭажьны анышә иқәԥсаны дыржит. Иԥҳәыс дагыруан, Тамара Нашхебиа, рпатреҭқәа сымоуп аҩны. Я таких красивых людей не видел никогда в жизни. Агыруагьы мыхәоит, ҽакгьы мыхәоит, акымзаракгьы. Уи дыӡит, дахьыҟоу ҳаздыруам, дахьшьу ҳаздыруам, акымзаракгьы ҳаздырӡом. Ароума, Ешыроума, абра акәхап еиҳаракгьы. Уи аамышьҭахь саб иеиҵба, уигьы 37 шықәса рзыҳәаны, уҽыҵәах, дад, уҭаркуеит ҳәа иарҳәеит. Ҳа, сшысҵәахуа, сыԥсынтәыла сара бзиа ишызбо, избо дарбану ҳәа шиҳәоз, днеин дааныркылан, 37 шықәса ихыҵуан. Убригьы наган дҭаркит, иааигәыдҵан дыршьит. Сабду Адлеиба Шьадаҭ хәылбыҽхак аҩны иааин, санду илҳәоноуп издыруа, Казуа ҳҭахуп рҳәан, аусҳәарҭахь сыргоит, бымшәан ҳәа леиҳәан, дыргеит, дыхнымҳәӡеит. Сан дмиӡацызт усҟан, сан аҳәшьцәа аӡә хәышықәса лхыҵуан, аӡә хышықәса лхыҵуан. Исгәалашәо уиоуп, знык абахҭаҟынтә лдырбеит, усгьы леиҳәеит, бымшәан, сара схынҳәуеит. Абри 32-тәи, 16-тәи, 17-тәи ашықәсқәа ҭаҳцәак зҿы имнеиз аӡәгьы дыҟаӡам. Ҭаҳцәаҵәҟьаӡа ирхьысит. Саргьы сабду убысҟан дақәҵит, 36 рзы дырган дыршьит. Абра зегьы жәлала, ҭаҳцәала ҳахәаԥшуазар, изхьымсыз аӡәгьы дыҟаӡам. Абри ҭоурыхуп, ҳара абри ҳдырырц ззаҭаху ԥхьаҟа ҳцарц азоуп. Абас иргәаҟны, хара змамкәан, зыԥсҭазаара мчыла иалырхыз ауаа рыԥсқәа ҭынчӡамызт, иахьа абраҵәҟьа аныҳәабӷьыц имҩаԥысраны иҟоу. Абра иахьа ҳазегьы ҳаркыз ацәашьы рыԥсы аџьанаҭ инеир, жәангәашә рзаатыртә, убырҭ уахь иахьыҟоу рылԥха абрахь иҳаманы, ҳаԥхьаҟа ԥеиԥш бзиа рыманы ҳҿар, ԥеиԥш бзиа рыманы ҳажәлар, аамҭа Анцәа иҟаиҵааит. Иҳәатәуп иара убасгьы агәаларшәаратә усмҩаԥгатә ахьымҩаԥысыз Аӡҩыбжьа ақыҭа уахьналало аԥхьаҟа аполитикатә репрессиақәа ирхырҟьаны иҭархаз ахьыргәаладыршәо аҭыԥ шеиҿкаахо. Сабдугьы убырҭ ашықәсқәа раан дырӡит. Са санду еиҭалҳәоз аҭоурыхқәа, са ахшара ишыхәыҷқәаз, раб дырхганы дандырӡ, акагьы иахҟьаӡамкәа, уи аамҭақәа усҟан ирбаз, ирхыргаз атәы аҳәара даара ицәгьоуп. Арагьы нас ҳацхраап, ақыҭа ахада ҳиацәажәап, араион адепутатцәа ҳацхраап, ҳаицхырааны, ҳахаҵгыланы, абри нас ҳабдуцәа ҳҭоурых ҳамырӡуа, абра иазгәаҳҭаларц есышықәса, убыс зегь ҳаицхырааны изыҟалар ибзиоуп. Агәаларшәаратә акциа иалахәыз ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаарамза 31 инаркны аԥҵарамза 11-нӡа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥыслоит арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳаразы акурсқәа. Уи иалахәуп Аԥсны аҭоурыхи ауаажәларрадырреи амаҭәарқәа рырҵаҩцәа. Аусмҩаԥгатә еиҿкаауп Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистрреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иҟоу аквалификациа аизырҳареи акадрқәа реиҭазыҟаҵареи рцентри еиқәшаҳаҭны. Ас еиԥш адырра аизырҳара иазку акурсқәа раартра иалахәын ҳҭыхратә гәыԥ. Шәахәаԥш уи иазку анҵамҭа. Арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳара иазку акурсқәа хацыркуп ашьақәыргыларатә сессиала. Уи иалахәуп ақалақь Аҟәа, Гагра, Гәдоуҭа, Очамчыра, Тҟәарчал, Гәылрыԥшь, иара убас хаҭала Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра иаҵанакуа ашколқәеи алицеи-интернатқәеи, насгьы Аҟәатәи актәи абжьаратә школ алагарҭатә классқәа рҟынтәи рырҵаҩцәа. Ашкол аҟны иҟоу аҭагылазаашьа зеиԥшроу еиԥш ауп ауниверситет алҵшәагьы шыҟало. Ашкол аушьҭымҭа бзиа, адырра ҳарак змоу ауниверситет аҟны дҿырԥшыганы дҟалоит. Ацара хышәҵоз Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы ҽазны шәааит. Шәыҷкәынрагьы шәгәалашәозаргьы ҟалоит, аха иахьа ҳаԥхьа иқәгылоу азҵаара иаҳа ихадоуп, иаҳа ҳзызхәыцша усқәа рацәоуп азыҳәан абра шәеизганы ахәыҷқәа ашкол аҿы аԥсшьара анрымоу шәарҭ аусура шәаҿуп. Ҽазны убри азыҳәан ҭабуп шәасҳәар сҭахуп. Азанааҭ аизырҳара ари ихымԥадатәиу усхкуп арҵаҩы раԥхьаӡа иргыланы. Убри азыҳәан ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, ақәҿиара дуӡӡақәа, агәабзиара, аҭынчра. Русудан Хышԥҳа ауниверситет аҟны имҩаԥысуа акурсқәа раԥхьаӡа акәны далахәуп. Лара уажәшьҭа 14 шықәса ҵуеит Аҟәатәи алицеи-интернат аҟны Аԥсны аҭоурыхи ауаажәларрадырреи амаҭәарқәа лҭиуеижьҭеи. Сара сгәаанагарала, даара хәарҭа рымоуп ашколқәа рырҵаҩцәа рзыҳәаны. Избан акәзар, аԥсҭазаара аҽаԥсахоит, ашкол аҽаԥсахоит, аҵаҩцәагьы рҽырыԥсахуеит, иҿыцу аметодикақәа, азнеишьақәа хаҳдырҵо, ҳзаарго даара гәахәарала иҳадаҳкылоит. Аԥсны аҭоурыхи ауаажәларрадырреи амаҭәарқәа рырҵаҩцәа рквалификациа аизырҳара акурсқәа мҩаԥыслоит ҩымчыбжь рыҩныҵҟа алекциақәеи аиҿцәажәарақәеи атренингқәеи рформала. Ашьақәыргыларатә сессиа анхыркәшахалак ашьҭахь акурсқәа ирыцҵахоит латәарадатәи аформала. Арҵаҩцәа иалахәу акурсқәа рҟны урҭ ирҩыроуп ареферат. Убри ареферат ҩны ахәшьара зауз иоуп изауа аршаҳаҭга акурсқәа дшахысыз ала. Шаҟа иҳараку ауниверситет аҟны аҵарадырреи аҵареи рхаҭабзиара убри аҟара иазыҟаҵаны ихынҳәуеит адырра змоу, зыквалификациа ҳараку ихәыцуа арҵаҩцәа ашкол ахь. Убри азын ихадароу, иӡбатәны иҳамоу уи ашкол аҿы аҵара ахаҭабзиара ашьҭыхра ауп ҳәа азгәалҭеит Медеиа Ченгелиаԥҳа. Аамҭа аҽақәыршәара имариам усуп. Хымԥада, арҵаҩы иҭакԥхықәра иаҳагьы иазҳауеит, аҽарҭбаауеит. Идыррақәа иҵаҩцәеи иааӡаҩцәеи рҟынӡа рызнагашьа дақәшәарц, агәреибагара рцәымӡырц, аимадара рыбжьазарц азы есааира ихәҭоуп атехнологиа ҿыцқәа дрызҿлымҳазарц ипрофессионалтә компетенциа аизырҳара. Убри азын ауп изымҩаԥаҳго акурсқәа арҵаҩцәа рзын. Арҵаҩцәа реквалификациа аизырҳара акурсқәа хыркәшахоит абҵарамза 11 рзы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва Фазиль Искандер икультуратә центр аҿы иаатит ашәҟәыҩҩы имемориалтә кабинет. Ари аусмҩаԥгатә иалахәын хаҭала арҿиаҩы дыздыруаз иҭаацәа, Москва инхо ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа, иара убас ирҿиара иазҿлымҳау. Амемориалтә кабинет аӡыргара аҳәаақәа ирҭагӡаны идырбан ааигәа Франциа иҭыхыз акиносахьа «Море». Ари асиужет шьаҭас иамоуп Фазиль Искандер заатәи иаԥҵамҭақәа ирыҵаркуа аҩымҭа. Акиносахьа францыз бызшәала ицәажәоит. Очамчыра араион Маркәыла ақыҭан 4 километрак иназынаԥшуа амҩаду акаҭра нықәҵоуп. Аусурақәа мҩаԥгоуп ареспублика аҿиара акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны. Маркәыла ақыҭа иалсуа амҩаду аҭагылазаашьа есааира ицәахон. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иара автомашьынала анысра акыр иуадаҩхеит. Ақыҭа ахәҭак акаҭран ықәырҵахьан 13 шықәса раԥхьа. Аха егьа ахәҭа ус иаанханы иҟан. Ҭыԥ-ҭыԥла абӷанҷ ықәыԥсаны амҩа иацхраауан, аха акапиталтә ремонт азырымуцызт. Ари апроблема аӡбара анхацәа рзы азҵаара хадақәа ируакын. Шықәсқәак раԥхьа ақыҭа анапхгара ашәҟәы рҩит рымҩаду акаҭран ақәҵара Аԥсны аҿиара акомплекс план ианырҵарц азы. Убри иабзоураны араҟа ишьҭаҵоуп 4 метраки бжаки аҭбаара змоу 3100 метра акаҭрантә мҩа. Иааидкыланы аусурақәа ирықәхарџьуп 17 миллион рҟынӡа аԥара. Иахьа ишыжәбо еиԥш, акаҭран ақәҵара иаҿуп. 3 километраки 900 метраки абас рҟынӡа акаҭран ықәҵоуп. Убри намаданы исҳәар сҭахуп, даараӡа нас иара ашкол ашҭаҿгьы аҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩын. Уагьы араион ахадара амчала акаҭран ықәҵаны ахәыҷқәа ашкол ашә иҩнало, шьапы мҟьашьӡакәа абри аҭагылазаашьа иаҳарҭеит. Ҳәарас иаҭахузеи, анхацәа рзы амҩа аиҭашьақәыргылара ҳамҭак иаҩызоуп. Акыраамҭа знысра иадхалоз амҩаду иазуп акапиталтә ремонт. Амҩақәа бааԥсы аӡәык иԥхасҭаны иҟан, амашьынақәа аныҟәарагьы аҵыхәтәантәи аамҭазыҳәан иаагылахьан, амашьынақәа ныҟәаӡомызт. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит Аԥсны ахадара иахьҳахәаԥшыз, Сергеи Уасил-иԥа даныҟаз, усҟан афабрика аанӡа иаҳзыҟаиҵеит, уи анаҩс даара амҩақәа ԥыҽҽын, иҟәаҟәан. Иахьа аҷкәынцәа ари асфальтный завод ҳәа Очамчыра иҳамоу иахагылоу аҷкәынцәа ладгылан, даара аус дуӡӡа ҟаҵоуп, ибзианы иҟаҵоуп, акы узахымҳәаауа, ашколгьы иаҩганы Џьалааи Маркәылааи ҳаиҩшарагь уахьгьы ԥыҭк ҟарҵеит, наҟ-наҟ Џьалгьы ҳзыҟарҵап ҳәа ҳгәыӷуеит. Ҩ-қыҭак ҳаиҭанеиааиуа ҳаҟаӡам, иахьа урҭгьы ҳаиҭанеиааиуа ҳҟаларц азыҳәан. Иазгәаҭатәуп, ақыҭанхацәагьы ирылшоз ала амҩа аиҭашьақәыргылара ишалахәыз. Уаанӡа иқәырҵахьаз акаҭрантә мҩа ахьҭаԥҽхьаз иҭрыцқьааны ҭыԥ-ҭыԥла акаҭран шьҭаҵаны еиҟарартәуан. Абра напышьашәала аҿар егьи зегьы ҳаидгыланы аӡә иеиԥш, лом-лома, егьи лома, напышьашәала лопатка лома, ҳамҩа ԥҽны егьины абас иқәырҭәаны иҭырҭәаны анеира ҳаҿуп. Зегьы иманшәалоит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳзырманшәалаз иҭоуп, идуӡӡан, абзиара Анцәа ирзыҟаиҵааит, аманшәалара Анцәа ириҭааит. Очамчыра араион ахадара ахарџьқәа рыла акаҭран иара убасгьы иқәҵоуп Маркәылатәи абжьаратә школ ашҭаҿы. Алиас Қәырсаиа, Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ишәыдаагалоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура аефир иазнархиаз анҵамҭа. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рымазаара хыԥхьаӡара рацәала идыԥхьаӡалоуп 2003 шықәса рзы ииз Аҟәа инхо Строганов Дмитри Александр-иԥа. Зыӡбахә ҳәоу даанкылан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа Аӡҩыбжьа ақыҭан еицымҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Атәылауаҩ идырбалеит 45 грамм аныцә. Арҩашьыгатә маҭәашьар ылган, атәылауаҩ Строганов иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа аусҭҵаара агәыԥ. Дмитри Строганов дырбаандаҩуп. Аиԥш зеиԥшу ацәгьоура идыԥхьаӡалоуп 1997 шықәса рзы ииз Аџьба Кирилл Гарик-иԥа. Уи Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Мысратәи аушьҭратә ҭыԥ ашьаусԥшаара аҟәша аоперативтә еилазаареи русзуҩцәа дааныркылеит, иагьимырхит 4 граммк рҟынӡа арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Аҟәа ақалақь аҟны даанкылоуп изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар метадон ҵәахны измаз, иара ахархәаразы амедицинатә гәыр иҭан. 1992 шықәса рзы ииз Бердуков Азамаҭ Мухамед-иԥа даанкылан, аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Иаанкылоу иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Бердуков аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Гәдоуҭа араион аҟны имҩаԥысуаз аоперативтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан иаанкылан 1995 шықәса рзы ииз Догәуа Џьон Ҭамаз-иԥа зыԥсҟы икыз автомашьына. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи араион аҩныҵҟатәи аусқәа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа иааныркылаз атәылауаҩ идырбалеит атапанча аџьаԥҳаны зцыз. Анаҩс аекспертцәа ишьақәдыргылеит илгаз атапанча аибашьыга шалхыз, атехникатә ҭагылазаашьа шыбзиоу, ахҭырҟьаразы ишеибаго. Изакәанымкәа ахымцабџьари аџьаԥҳани рымазаара, рлагаҩагара Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша атәылауаҩ Догәуа иганахьала ашьаус хацнаркит, иара ахьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩра изалхуп. Аҳәынҭқарратә номерқәа АФ 688 СО 23-тәи арегион иатәу змоу Ford Focus автомашьына 1975 шықәса рзы ииз Гагра инхо Сабо Русҭам Иури-иԥа зыԥсҟы икыз агәаҭараан иԥшаан илган ахымцабџьари аџьаԥҳани, автомат Калашников 7,62 калибр змоу ахеиқәыршәарҭа зцызи иара уи иаго 30 патрона змази. Анаҩс изыцҵаз аусҭҵаараан амашьына аԥхьатәи пассаџьыр иҭатәарҭа аҵаҟа иԥшаан ацаха иалхыз арҭмаҟ, уи иҭан хымцабџьарны иҟаҵаз атапанча. Иара иацын аа-патронак 9-тәи миллиметр змоу, иара убасгьы аҩбатәи ахеиқәыршәарҭа еиԥш зеиԥшыз аџьаԥҳаны ҭан. Амашьына ашьҭахьтәи аҭаҵарҭаҟны иԥшаан ҩ-ҿык змоу ашәарыцага шәақь 16-тәи акалибр зго, уигьы ахымцабџьар ахь иаҵанакуеит. Атәылауаҩ Сабуа имхыз абџьар зегьы атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит, аџьаԥҳаны акәзар, еибашьыгоуп. Аҵыхәтәантәи даанкылан Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа Ԥсаҳара ақыҭан имҩаԥыргоз апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан. Изакәанымкәа ахымцабџьари аџьаԥҳани амазаара, алагаҩагара, аҵәахра азы Русҭам Сабуа иганахьала ашьаус хацыркуп, иара 30 мшы ҭакраны иқәҵаны дырбаандаҩуп. Аԥсны араионқәа рыҟнытә ашкол хәыҷқәа злахәу 16-тәи ареспубликатә арра-спорттә хәмарра «Аиааира» амҩаԥгара хацыркуп. Аусмҩаԥгатә еиҿкаауп аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аплан инақәыршәаны Аԥсны атәылахьчара аминистрра адгыларала. Аусмҩаԥгатә иалахәу зегь мҩахыҵит Аԥсны Ахьӡ-аԥша апарк ахь ашәҭқәа рышьҭаҵараз. Еизаз асасцәеи ареспубликатә арра-спорт хәмарра «Аиааира» алахәылацәеи дрыдныҳәалеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Бзиара шәымазааит еизаз зегьы, ашкол хәыҷқәа аԥхьа шәнаргыланы, агәыԥқәа рнапхгаҩцәа. Ишәыдысныҳәалоит 16-тәи арратә-спорт хәмарра «Аиааира» аартра. Сгәыӷуеит, иахьа, уаҵәы, уаҵәашьҭахь иаашәырԥшуеит агәымшәара, агәамч. Ишәзеиӷьасшьоит зегь раԥхьа инаргыланы агәалаҟазаара бзиа, агәабзиара. Сгәыӷуеит, ари ахәмарраҿы даиааиуеит зегь раҳа амч змоу, зегь раҳа игәымшәо, зегь раҳа изыҟаҵо. Анаҩс Аԥсны араионқәа рҟынтәи акомандақәа гәыԥ-гәыԥла рҽеиҩшаны досу рнапхгаҩцәа ирыцны аныҳәа ацәаҳәа иқәгылеит. Акомандақәа зегьы ирыҭан адҵақәа. Аныҳәа ишаԥу еиԥш иарҳәан аҳәынҭқарратә гимн. 16-тәи арратә-спорт хәмарра «Аиааира» иаартуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аԥсны атәылахьчара аминистрра артиллериатә полки Алада Ешыратәи ахысырҭеи рыҟны хәымш инеиԥынкыланы жьҭаара 31 инаркны абҵарамза 4-нӡа имҩаԥыслоит Аԥсны ашкол хәыҷқәа рыбжьара 16-тәи ареспубликатә арратә-спорт хәмарра «Аиааира». Аицлабрақәа мҩаԥысуеит еиҵагылоу абиԥара рырратә-патриоттә ааӡаразы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аплан инақәыршәаны, Аԥсны атәылахьчара аминистрра адгылара аманы. Аицлабрақәа аӡбаҩ хадас дрымоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩы Аслан Ҭаркьыл. Равнение! Смирно! На первый, второй! Первый, второй! Первый, второй! Первый, второй! Ари аицлабрақәа имҩаԥысуеит ҩ-етапкны. Актәи аетап ақалақьқәа, араионқәа рыбжьара имҩаԥысит аицлабрақәа, убраҟа иалкаахаз ахәыҷқәа еизго акомандақәа ирылахәуп иахьа имҩаԥысуа 16-тәи ареспубликатә арра-цотә хәмарра аиааира. Ари ҳарҭ ҩышықәса ҵуеит ачымазарақәа ирыхҟьаны имҩаԥаҳамкәеижьҭеи. Аицлабрақәа ирылахәуп 10-тәи 11-тәи аклассқәа. Бжьҩык аҷкәынцәеи хҩык арԥарцәеи. 10-ҩык ыҟоуп. Значит, акомандак, Аԥсны араионқәа еизго акомандақәа, акомандак ыҟоуп, 80-ҩык ахәыҷқәа алахәуп иахьа араҟа имҩаԥысраны иҟоу арра-цотә хәмарра аиааира. Мне очень нравится военное дело. Я даже, честно говоря, сама хочу, может, поступить на что-то военное. Мне нравится очень спорт, бег. И командовать тоже, честно говоря, очень нравится. Я сама как бы хотела на командира. Ахәмарра апрограмма аҟны иҟоуп ахқәа автомат ала ахысра, автомат аимыхреи аибыҭареи, ахыци ахәымпали рыла ахысра, 100, 800, 1000 метр аиԥхныҩлара, ашаха ахара, махәҿыла аҽышьҭыхра, агранат аршәра, ацәаҳәа ақәгылара. 10-тәи, 11-тәи аклассқәа уажәшьҭа шьаҿак рыгуп, Аԥсны ахьчара амҩа иқәуп. Убри азыҳәан ари аԥхьатәи ашьаҿа ашкол НВП ахь ахьхысуа раԥхьаӡа иргылан, абри иаҳнарбоит ирҵо, ишырҵо, реиҿкаашьа, реиқәшәашьа, ршьаҿа, рышәаҳәара, абри зегьы иаҳнарбоит абра иахьа. Араион цыԥхьаӡа команда-командак еиқәшәаны иҟоуп. 10-ҩык, аӡӷабцәа хҩык алархәны, ус ишыжәбо еиԥш, зегьы имҩаԥысуеит иара устав ишаҳәо ала. Абыржәы 10-ҩык иҳамоу ахәыҷқәа аҩбатәи Очамчыратәи ашкол аҟынтәи иааҳгеит. Убырҭ зегьы ҩымз ҳҽазыҟаҳҵон, рыҩымзгьы аӡәгьы дагымхаӡеит. Иахьҭалогьы дара иалырхуа азанааҭ абри аганахьалоуп еиҳараӡак. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ашкол хәыҷқәа рыбжьара ареспубликатә арра-спорт хәмаррақәа аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аплан инақәыршәаны имҩаԥгалахоит иааиуа ашықәсқәа рзгьы. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аспорт хкы каратэ азы Аԥсны иаарту атурнир аҳәаақәа арҭбаауеит. Аҵыхәтәантәи аиԥылара ахьымҩаԥысыз, насгьы уи аиҿкаара зыбзоуроу ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Очамчыра араион аҿари аспорти русқәа рзы аилак ахадареи адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси Акәасқьа ақыҭа ауааԥсыра рымчалеи раԥхьаӡа акәны Кәасқьа имҩаԥысит акаратэ азы иаарту атурнир. Уи рҽаладырхәит Аԥсны акаратэ аклубқәа хәба еиднакыло аспортсменцәа, иааидкыланы 92-ҩык акаратистцәа. Аҭыԥантәи аклуб ахаҭарнакцәа ари атурнир гәахәарыла ирыдыркылеит. Ҳәарада, нас, ари уажәшьҭа еиқәшәо командоуп ҳара иҳамоу. Аԥсны ианахьымҩаԥысуа атурнир цыԥхьаӡа ҳара ааԥхьара ҳарҭоит, ҳаргьы убыс ааԥхьара ираҳҭалоит, ҳаԥхьагьы уажә иааны абас Анцәа иҳаҭәеишьар, абри мҩаԥаҳгап ҳәа абри азы агәыӷра ҳамоуп. Аицлабра аарту асасцәеи атурнир алахәылацәеи бзиала шәаабеит ҳәа ралҳәеит Акәасқьатәи ашкол адиректор Мимоза Хәырхәмал. Анаҩс иқәгылеит Очамчыра аспорттә еилак ахадареи адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахаҭарнакцәеи. Дара зегьы иазгәарҭеит ари атурнир традициак аҳасабала анаҩсгьы ишымҩаԥырго ари ақыҭаҟны. Иҳәатәуп ари ашкол аҿы акаратэ хкы хышықәса раахыс аҿиара шамоу. Аԥсны аҩнуҵаҟа адагьы аҳәаанырцә алҵшәа бзиақәа аадырԥшхьеит. Кәасқьатәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 127-ҩык аҵаҩцәа, 127-ҩык рҟынтәи абар хԥа-ԥшьба шықәса ҵуеит уажәшьҭа ҳашкол аҿы аспорт ахкы акаратэ еиҿкаауижьҭеи. Араҵәҟьа иалоуп 31-ҩык аҵаҩцәа. Ҳазыҟаҵаҩ Наҟәаԥиа Ника Мираб-иԥа раԥхьаӡа акәны дҳадаҳкылеит абаҩрҵәыра аурокқәа рзы, иара имоуп ара асааҭқәа. Ҳхәыҷқәа, иаша шәасҳәап, ақыҭа азыҳәан ари даараӡа акраҵанакуеит. Ахәыҷқәа ӡыригеит, араионқәа рахь дирдырит. Аԥсны акаратэ афедерациа ахада Сергеи Демианов иазгәеиҭеит ари аспорт хкы ҳҭнықалақь аҟны адагьы егьырҭ араионқәа рҿгьы амҽхак шырҭбаатәу ҳәа. Иара убасгьы атурнир ҩаӡара ҳаракыла ишымҩаԥысыз атәы иҳәеит. Очень хороший для начала турнир. И спортсмены достаточно интересные поединки проводят. Целью, естественно, является развитие нашего вида спорта. Вообще целью является развитие любого здорового образа жизни, но в частности нашего вида спорта и в Очамчирском районе. Аԥсны акаратэ Шито-Риу афедерациа акоманда ахьӡала ари атурнир аҟны иқәгылеит 10-ҩык аспортсменцәа. Уи акоманда напхгара аиҭоит Алик Гәарамиа. Са стәы Шито-Риу ауп ахырхарҭа, Шито-Риу ауп ахырхарҭа, аха абри дара ататами иқәгылан ақәԥарақәа ианаҟарҵо, абри, нас, аправилақәа рымҳәо еиԥшуп. Еиԥшымзаарас иҟоу абри очко иуко рҳәозар, ҳара нас иуко ҳамаӡам акәымзар, абри урысшәала ведение боя рымҳәо убри уи акны иҟоуп. Атурнир аҟны еиндаҭлон 4 шықәса зхыҵуа инадыркны 17 шықәсанӡа. Дара зегьы еиуеиԥшым ақәратә категориақәа рыҟны иқәгылон. Атурнир азеиԥш еихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ ааннакылеит акәасқьа акоманда, аҩбатәи иаԥсахеит Аҟәатәи акаратистцәа, ахԥатәи Гала. Актәи абои сара саиааит. Нас сара сисит Кәтели Ариана. Уигьы ҳара ҳтәы акәын, уигь сара саиааит. Нас афинал ахь сцеит Шербина Мариа. Уи Аҟәатәи лакәын, уигьы сара суиааит. Аиааира згаз акаратистцәа аиҿкааҩцәа рыхьӡала иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Асида Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аԥҵара аказы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, уахынла аҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит, ҽынла амш еилгоит. Аҳауа аԥхарра уахынла 5-10, ҽынла 10-15 градус, амшын аӡы аҟәандара 19 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.